Assalamu alaikum. Tõnd pʋʋse la barka tɩ rũnnã la be yaa arb daare, yaa septembr kiuurã sẽn piiga la yembre, rabil awala kiuugu rasmã niin la wotone. Yaa tõnd ãn dũni kiba ne moore, radio ane television Alhuda zugme la woto. Nananda ad yaa kiba zuraado la nan dɩke n pʋɩ ne yãmba. D na n kẽnga tɩrga kõn-gũus soolmã wã wilg yãmba tɩ Fondation Canis International la b wa n na n sõnga sã n ne kõn-gũus rãmb tɩ bõe ad yaa karen-dotã tãabo bureau ane mangahe la b na n me n kõ sã ne nen-buiidã sẽn n be soolm n beene wã. D kẽng taoore n tɩg n gom ne yãmba wala kaorengã yelle tɩ sẽn kẽed ne wala cours de vacances vʋʋsmã pʋgẽ, ad noorã yopoe la wotone la nin-bãmba rãmba yõgenda n na yel n tõog n deeg kamba n dɩk lislaoongã zãmsgo n taasba. Yaa Sheikh Ali Koanda bãmb n dɩk sã ne tʋʋmna n yõgna woto n tõog na n dɩke n taas kamba sɩɩs n saka pʋga. D na n kẽnga taoor n tɩg n gom ne yãmba zãmsg yelle tɩ Impact Communication BF bãmb yɩ sababo tɩ neb sẽn kõn bãng sõd sẽn yaa d mabi-pʋgse la zẽng sẽn pa rẽnda b tõoge n na n paam zãmsgo n kẽede ne wala soglga soglg ning sẽn na yaa wa rɩɩbã soglgo ad yɩ sibra sẽn n looge Maison de la Femme wã tɩ Burkina Faso pip la pʋgẽ fãa b tõogame n paam nafa buud toor-toore. D na n wa kẽnga taoor n leb n gome kaorengã yelle tɩ b sẽn boond tɩ cours de vacances bɛrãng more misr wã sẽn be noosẽ ad beene me tʋʋmdã kell n talla bɩ a libaar zugu la mikame tɩ hata sẽn loog n yaa septembre kiiga sẽm ni b wa n tɩg n paga tʋʋmda kʋɩlemse la d sãaga tɩrgmã sã n kẽng sã ne misr ninga sẽn yaa Sheikh Mohamed Kemtore, Sheikh Garpẽne n yaa sɩs noosẽ y gafara noosẽ saka pʋgã beene me karengã b kell n paga kʋɩlemse sibra sẽn looge n yaa septembre kiigu a rasmã a yopoe. D wat n paama vẽenem d kiba wa weogsg wãnkato tɩ na n kell n paa kaorengã pʋgẽ tɩ nin-bãmba rãmba bãmb me b yõgna sã ne colonie de vacances tɩ bõe la bãmb neng wã ka wẽnda taab tɩ bõe b rɩka d kambã n yaa Burkina Faso kõma na n kẽng weloore beene yaa bõe Arabie Saoudite mak soolem wã yaa agence de voyage talbia yella tõnd sẽn gomda b zĩnda ne kamba b leb n wa siga sɩlg yiri septembre kiugu a rasmã a yopoe. D kiba wã na wa kell n kẽnga taoor wilg yãmba tɩ kʋdg soolem wã minis ninga sẽn geta kaorengã yelle karen-bi-bɛda yelle b tiimsa beene kibã sẽn bɩ a pʋgẽ d wat n dɩka vẽenem n taas yãmb la tɛg n basd kibã wã tɩ sã ne tigs kãsengã sẽn boond tɩ Forum Coopération Sino Afrique yaa sẽn yaa tigs bedre noorã wɛ la woto b sẽn yõgende tɩ boond tɩ fokake. D kibã wa wegsg pʋga y na wa n paam vẽenem a zuraada la woto ada wegsga yaa sulgi la roog loogr poore. يا محمد يا النبي صلى الله عليك فينا، يا محمد يا العربي. Télé Alhuda ya vẽnegre ya saglgo. D pʋʋse la barka tɩ zĩ-kãnga la tõnd kell n na n tɩ rẽ yalse n dɩk d kiba zuraado d sẽn da pʋɩta ne yãmba. Tõnd wilg yãmb d kiba zuraad pʋga tɩ Fondation Canis International le ad yaa pipi b sẽn deglg wala kugri tɩ pipi b sẽn degl wotone wã yaa n na n tõoge n deglg kug-kãnga n me karen-dot sẽn ta bãmb tãabo la mangase la bureau tɩ b sẽn me woto yaa kũn-gũus soolmẽ wã yaa bãmb la tõnd sẽn gom ne yãmba la bãng tɩ karen-dotã b sẽn me wotone wã yaa sẽn na n tõoge n dɩk n taase mouvement sunnita sẽn be kũn-gũus soolmẽ wã n sagl b nugẽ tɩ b tõog n dɩk n nafe la yaa bõe tɩ b rɩk n na n taas woto tɩ bõe ad mikame tɩ mouvement sunniti provincial n be wala kũn-gũus soolmẽ wã bãmb yaa neba sẽn da yɩ sababo tõog n deeg neb ninsba sabab ning sẽn be Burkina Faso tɩ miin tɩ yaa Julius Kateka tɩ neb yit b zagsẽ neb yit b tẽms n zoet n basdẽ wã mouvement sunnite ya bureau provincial n be kũn-gũsa bãmb da reega nin-bãmb dãmb sẽn boond tɩ déplacé interne dãmba b sẽn deegba me b kẽengame sẽn na n tɩg n kẽes wa karen-dot wã yɩ sababu karengã sẽn yikd wotone wã karen-biisã b ka na n tõog n paam kẽ karen-dotã pʋʋse bala neb sã n zoe n basa b zagse n tolg n deeg école la rẽ kɩte tɩ Fondation Canis International yẽ yam n na n tõog tɩg n sõnge nin-bãmba rãmba la bãng tɩ rõnd kãnga b sẽn yõgn tʋʋm yẽne wẽnd sã n sake b regla wala sẽn ta kiuug a tãabo tɩ meebã na n tõog n paga kʋɩlemse bɩ wa tɩ tɩ paam vẽenem. رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيوة كورا وين نبارك سو إنهم هي صبنين هي صب وغلة هي صبنين هي صب زيسو هي صبنين هي فعال لما يريد صب كان أنقرد يه ما ندata poga la konton sur la lafi te pama wa yaskane ya kungus solma ned ma bisi nongon tase. Buud pʋgẽ, lislaoong pʋgẽ, tẽng pʋgẽ, n na n wa yɛlsa karen-doogo n yaa karen-do t'a a tãabo paas ne magasin la dus rãmba la bureau ya woto biizni rabbil alamin, n kõ mouvement sunnita n yaa kũngu soolmã n na n yɩl n paas bãmb me classe rãmbã, tɩ y mim tɩ classe rãmbã sẽn be ka wa pa sekde. Sababã sẽn maan Burkina ween-vɩɩsã naasã, nebã zoe n wa kẽe ka neb kamba la pagba. Kambã sẽn watã mikame tɩ vɩʋʋg ka le be sẽn tõe n dee kambã la yaa tɩ la tɩ b reeba ba, tɩ b sãn na n zĩnda motoogẽ la zãna pʋgẽ, tɩ b rɩk bãngrã n kõba. Sɩd me tõnd gesame tɩ zĩisã wʋsg fãa yaa zãna, sɩd yaa zu-loeese la Wẽnnaam sã n sake tõe tɩ kũunã taab le wa paas n yɩl woto. Donc yaa Fondation Kanis International taoor soabã, yaa Ala Yunusa Kãna zoe, yaa bãmba bãmb me sẽn yaa ned ning sẽn yaa ned y pãng soaba wakat fãa la wakat fãa wa arzũmã sẽn watat na n tɩ paka école ne misri b sẽn me n kõ bobo yaa sũnã jeune dãmba n yaa wala classe a yoob tõre ne misri yaa arzũm misri. Donc ned ning me sẽn me wã la se Said Kana zoe. Donc yẽ sẽn sɛ be wa me la b sẽn yeta le wa me ka wã, wala ne zĩisã taab menga b sẽn mete dat n ta zĩisã tã sẽn yaa fondation sẽn get n na yetɩ paam n sõng dĩinã kɔ. Wẽnnaam sak logr poorẽ ned na naaga ne bũmb sũ ne taoor dãmbã n degl kugrã kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõngdo n seng ne laafɩ le wa baas ne laafɩ kam nins sẽn na n karem be wa, tɩ Wẽnnaam kõ bãngr sẽn tar nafa tall albarka. Yãmb me sẽn yik n gome n na yet tɩ paam wa sõnga, Wẽnna kɩta yaooda yɩ bedre. Ned ning me sẽn ninga arzɛka, Wẽnna kɩta yaooda yɩ bedre. D roo ned sẽn wa n kẽesa bãngre maa arzɛka maa yaa bũmb ning fãa, Wẽnna kɩta tɩ yã yõoda soaba taoore. Pʋʋs wẽnd barka ne neemã be bɩ ninga sẽn yaa zuga tɩ d yaa sã rũndã na n degl pipi tãn-koeemde sẽn yaa madras karen-dooda tãabɔ neb sẽn paasd sũ-noogɔ tɩ toilette ne bureau la magasin na n paase. Tɩ sababa yaa bõe, mikame tɩ moumã sunnit n me a misrã 2014 b sɩnga madras karen-kã n sɩng ne zãnde tɩ tõnd me tɛmbdẽ n wa tõog n paam karen-doogo sẽn yaa karen-dooda tãab n me. La rẽ poore pãngã y wa n paoogame tɩ tõnd taasd ma-biisã sẽn yaa ressortissant namba sẽn ya kũngs kãmba sẽn be Bobo la be wagdgo la f ũnde, tɩ bãmb me wa sõngdɔ ne association neemã sababɔ tɩ d paam karen-dooda tãab n paase. La tallame n ta wakatɛ tɩ d mik tɩ d pãnsã komsame tõog yɩ kaba sẽn na n kẽng taoore tɩ karen-doogã a paama karen-biis sẽn tar kubs nii n sɩng maternelle n tʋg n tãag cinquième ya quatrième karen-dõndã wã, tɩ mikame tɩ karen-biisã be be lame yaooda yaoodame. La tõog sãn pa tõe n me wã yaa sabab n be be yaoodã zoatbã wa yame bɩ ya watbã miyame tɩ zamaana mosɩɩb n kẽ tɩ départ province département wʋsgã fãa wa yaa kungusi n wa kẽes b kãmbã madrasẽ wã. La sẽn yaa alhaal yĩnga ba namba pa tar tõog sẽn na n yao ye, tɩ yẽ yɩ sababɔ n kɩt madrasã pa tar tõog sẽn tõe n yao karsa namba la a dɩk dépensã la a yɩme ye. La d maana réunion ka n zĩnig tõnd kũngus ka-rẽmbã ne tõnd ressortissant namba tɩ b fãa yã yam n yet tɩ d rɩk yella n tʋg n wingd mabi wagl la sẽn yaa Ala Yunus Kana zoe n kosa sõngre. D sɩd kẽngame, kẽngrã pa ta kiuge la d sẽn yas rũndã ne wã wã. Tõnd taaba daare reeg n ninga sẽn dee tõnda menga reera yee sũ-noog ne tõnd n wing tõnd tɩ Wẽnd sã n sakd yella na n manegame, yella me sɩd manegame, tɩ d pʋʋsd Wẽnd barka la d pʋʋsda barka. D rɩka yella n sagl nugẽ n kõta yãag rũndã la beoogo tɩ moosã yeelame tɩ naas pa tõe n pʋʋs bãoog n se bad beoogmã yaa yel. Noora yopoe la sɩs sakra n paam nafa ad yaa Sheikh Ali Koanda b sẽn yõgend la woto ne n pɩɩgdẽ yaa lislãmbã kamba n kẽede ne wala vʋʋsmã pʋgẽ b boond tɩ vacance rãmba n tõog n dɩk lislaoongã yel yãg-yãga n dɩk lislaoong zãmsgo n kẽesd kamba yãagda pʋga. Rẽnd yaa sababu tɩ yaa sẽn ta kiuugã tãabo la Sheikh Ali Koanda b tõog n dɩk fãa ne yel-kãngã n yaa lislaoongã zãmsg buud toor-toor, alqur'ana, hadis rãmba la nabiyaamã menga a vɩɩmã sẽn yɛɛ soaba n tõog n dɩk n taase karen-biisã. La bãng tɩ tʋʋm yẽ neb sẽn dɩk kiuugã tãabã pʋga ade yɩ wakat karen-biisã sũurã sẽn yɩ noogo, tɩ yaa wakat me b sẽn na n bool karen-biisã saam dãmba la nin-buiidã fãa yil kɛpɩsɩ sẽn saka pʋga n tõog n wilg tʋʋm ninga bãmb sẽn ne kiuugã a tãaba n na n wilg kamba. Rẽnde tʋm taga Abdul Halim Zongo bãmb n yɩ tõndo d kaset soaba. Yaa sɩda tʋʋmdã yãkr sababo yaa sẽn na yel tɩ Wẽnnaam dĩnã kẽng taoore, yaa sẽn na yel tɩ Wẽnnaam maan kamba albarka. La Wẽnnaam maan paamba pãnegre, la a kell n paas b zikri, la a kell n paas b tẽegre, la a kell n paasa b roagdbã me taoor kẽngre Wẽnnaam sakr loogr poore. Yaa sɩda, yaa sẽn ta kiuugã tãabo la tõnd kao kambã bãngre, yaa Wẽnnaam alqur'ana pipi. D kʋm la Wẽnnaam nabiyaamã hadis rãmba, d leb n le wilg la Wẽnnaam nabiyaamã sɩɩra nabiyaam vɩɩmã sẽn yɩ alhalla ninga. La zẽng sẽn ka bãmba, lis-laoongã me sẽn na maan zikr dãmb tɩ kẽng n sõma, la lis-laoongã yɩɩla sẽn na yẽegre n waoogd Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Tõnd cours de vacances a rat n taa vuka yopoe n soab la wotone, la rãndã wã d paama kamba sõor sẽn ta 20. Fãa zĩnda kiiga tãabã. Wẽnnaam leb n le gũud lame ned baa ye zug ka zabe, pʋg ka zabe, a sɩnga ne bismillahi rahmani rahim tɩ tɩ tãag rũndã d sẽn yɛs wotone wã. Aywa, tõnd sẽn tar ne kambã ragdb bala, yaa naag taab ne wubrã bala. B sãn naag taab ne wubrã tɩ karen-saambã n wilg bũmb la ninga wã, b sã n wa zakẽ bɩ bãmb me leb n le paas wilgri la paas wubri tɩ Wẽnnaam sakr poore sãn naag taaba, wubrã yita neere. Tõnd sẽn tara na n kose, d na n kosa b ragdbã ma rãmbã ba rãmbã tɩ b kell n keng kambã, tɩ d meeme tɩ Wẽnnaam yʋlsame d mabiiga yen kõ gas rãmba tɩ b kõ kambã, b kell appuyer kambã zugu tɩ b tẽegd Wẽnnaam alqur'ana yelle. Na n pʋʋsa tɛɛnbã fãa gil kɛpɩ Wẽnnaam sakr loogr poore. D na n pʋʋsa Alhagi Abdulkarim Zuregre, na n pʋʋsa Alhagi Abdulsalam, na n pʋʋsa Alhagi Abdulgalil Kõanda, la zẽng sẽn ka bãmba Alhagi Said dãmba Wẽnd sakr loogr poore, la tɛɛndb zẽngã sẽn ka yel ka fãa gilli. Wẽnnaam yaa ned m naaba, Wẽnnaam yaa ned fãa n zʋʋga saagre. Wubra sõmame tɩ b kẽesa karen-dãmbã pʋgẽ n wilgd kambã wubra, bɩ sẽn na n wao ne kẽem to-to, bɩ sẽn na n sulga menga n gom ne a ba la a gom ne a ma, bɩ sẽn na n sulga menga n wa waga karen-saamba, la a waoog pag sẽn yɩɩda, la a waoog rao sẽn yɩɩda, n bãng kẽema, n bãng ned sẽn n yɩɩd yẽnda ne alkadre. Yõ fãa yɩl kɛb bɩ tõnd sõmbame n zʋgl kambã Wẽnnaam sõngr loogr poore. Yãmb mi tɩ wa rẽenem dãmbã n wub tõnd saam dãmbã, la b wum tõnd kẽem dãmbã ne wub n ning sẽn be rũnnã wã, a yõsga taaba. Karen-saambã n de kiuugã tãabã n be ne karen-biisã zogengã, b rata kambã na yɩ neere, kambã na yɩ beoog neera, la karen-saambã n tɩ nidg pãnga. La tõnd me n tar sõngra, la tõnd me tar nidg pãnga. Tõnd datame tɩ tʋʋmda vẽere Wẽnd taasgo, tʋʋmda meng pãng na yɩɩga woto, tɩ Wẽnd sã n sake, Wẽnd sã n gũd n le taa vẽere, la d kota Wẽnd tɩ Wẽnd na kõn laafɩ, tɩ Wẽnd sã n gãneg zamaana bãane. Yãmb na mikame tɩ yɛla fãa gill malga zãnga. Tõnd mikame tɩ gʋvgdmã tʋm-tʋmdb beeka mo na namsa fãa gill zĩnda ka tʋma neb tɩ boa yaa zamaana n gõe bãana, la yɛl fãa fãa n tõe n maana. Ka de zamaana n ka gõe bãane, kambã wubr yaa toogo, la d kota Wẽnd tɩ Wẽnd na kell n gãneg zamaana bãane tɩ d paam wub kambã ne n segda. Tõnd koɛɛ, tõnd pʋʋsda la barka maanda doose tɩ Wẽnd wogla yõore, Wẽnd kell n kɩta yɩ nin-kẽema, Wẽnd na kɩta yɩ nidg pãnga ne tʋʋm ninga n tar nidg pãng ninga wã. Mam maana colonie de vacances Darul Huda misrẽ wã. Mam karema tõnd karema alqur'ana, hadisi, sɩɩra, nabiyaamã fik rãmbã, tawhid dãmba. Tõnd boonda kambã fãa tɩ b wa tɩ karem Wẽnd n yeela nabiyaamã n yeele. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Wẽnnaam sẽn tʋʋm yeelame wẽn pʋʋsg la tɩlgdbã yĩnga العفو maan sugri عند المقدرة yaa fo wat n tẽ wakato aza. Salamu alaikum. Waalaikum salam. Tɩ de kiba wa a ra ket n kẽnda taoore tɩ masã d na n kẽnga Maison de la Femme sẽn be waoodg kaane, tɩ beene ad sibrã sẽn looge septembre kiuug rasmã yopoe, ad yɩ wãnkato a sẽn pid n puug tɩ bõe Impact Communication BF, b yɩ sababu tɩ nin-buiidã na n kaooge n pid beene. Kaoog pidame yaa bõe? Ad yaa sẽn kẽer ne pipi bãmb sẽn yõgende n yaa wala tõnd Burkina Faso rɩb ninga sõm sẽn dɩte n yaa tõnd me moog sẽn dɩta, la b yɩ sabab n na n yeele tɩ nebã tõe n wa tɩ yaa zãmsgo n zĩnd beene. B sɩd zãmsame, nebã yɩ ka tɛka zĩnd zĩigã pʋgẽ, la rɩb ninga tõnd sẽn dɩta, ad neb nins sã n zẽk b kar n zĩnd zĩigã pʋgẽ beene wã, b paama zãmsgo n kẽer ne fo me sã n tõog n na n kẽdge bɩ kẽdg tɩ yɩ noogo tɩ sak fobgre. Rẽnde nebã sẽn paam zãmsga loogr poore na n mikame tɩ tʋmd taaga Abdulhalim Zãngo bãmb n kell n sɩd yalse tʋʋmda sɩngre na tɩ tãag tʋʋmda baasgo. B rɩka b miskr wã n togle bɩ tɩ kelge. Ya sɩda, tõnd le bee kaane rũndã yasa, yaa septembre kiuga rasmã 1 2024 pʋga, tɩ yaa Maison de la Femme. Aywa, dɩl tɩ yaa formation la le yõgn kaan yasa ka pipi la wotone Impact Communication sẽn yõgn formation wã. Tɩ me sẽn da looge talla formation rãmbã lagma n yõgd kaane. Rũndã tõnd be kaane n yõgend formation kẽ ne ragenda wɛɛngẽ n boond nasar tɩ cuisine. Dɩl d maremã la d war tõapa yɩ wakat wok la b rɩk na n kos Impact Communication tɩ formation rãmbã yõgendg pʋga. B sãn da tõe n yõgd formation kẽ ne yel-kõng wɛɛngẽ, a ye bũmb n na n naf wʋsgo, a ye bũmb n na n sõng neb wʋsgo. A yõoda ka tõe n sõd n sa ye. N yaa yõoda pʋga yaa tɩ na mikame tɩ tar mabi-pɔgse, d marem sãnda bɩ wala d tõab sãnda n be b sɩdb rãmb yiri tɩ ragenda sabab ka mi ragenda sabab tɩ kɩtame tɩ kãadmã pʋga me yaa wãg-wãg wakat ninga. Aywa, t'a wã a tõe tɩ yɩ sabab menga tɩ teed me wa tɩ wʋke yel-maarẽ n yaa a joam mulata vẽlgda n yaa groupe vẽlgda PDG wã tɩ n lagem ne b vɩʋʋga ka waooga b kell n sakame n na reeg marɛmna kazalika b la wa fɩle la b la ya ne neb la ninsba sẽn gʋlse n na n zãms ragenda wotone. Cuisine na tʋʋm wotone wã, restauration wã en tout cas, f sã n yã plus tard da kãana wʋsgo yaa bãmba. Wala tɩ bõe f ta tɩ f ka tara fo sẽn yẽ zĩig fo noorã yẽ ra tar yɩb la pʋga ra tar yɩb la fo ta tɩ f ka tar me tʋrsa fo na rɩ bas na n dɩ tɩ paoorame tɩ wa wame wo yaa tɩ la journée ka tõe n yẽ tɩ f tar laafɩ tɩ noorã ka kõ bũmb ye. Donc yaa bũmb sẽn n nafd zĩisã fãa. Donc nina sẽn wa n dɩka tɩ yaa tʋʋmde, en tout cas yaa tʋʋmd sẽn nafda. Yaa ned fãa mosdame tɩ fãa sẽn zĩnd n kelga a ned me fãa wa yɩ wa formatrice me sẽn wa wilgd bãmba. Bãmba rɩka t'a yɩ tʋʋmde tɩ yãmb leb n tɩ wilg taaba tɩ ned fãa sẽn kree bũmb nina fãa bɩ rɩk n wilg tɩ fo sẽn kree bõn-kõngã wã m datame t'a kẽng taoore. Fo sã n tɩ yã tɩ zĩ-kãng ka lebd be fo yã tɩ bõn m sã n yeel maal yã wa n gese fo sãn tara yiibã tãabã naase Wẽnd na wa yãka a yembre yel ad fo zĩigã yaa ka fo sãn bãng yals no-kẽnd kãngã. En tout cas a kẽngda taoore. Bãmb masã menga sẽn na sɩng ba menga paama zu-nugo tɩ wẽnse rãmb bee n tõe n sõnge tɩ sẽn data tʋʋmde wẽnse rãmb beeme ba yaa sẽn zemse tus 70, tus 100, n kẽnd tus 90, f na n paamame tɩ b sõng fo tɩ fo me paam n tɩʋse tɩ kẽng taoore. D pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgo nebã saka boolla parce que tʋʋm woo tʋʋm fãa gill gɛb fo sã n wa tɩ n mams tʋʋmde tɩ a woto yɩ fo sẽn da mamsa bũmb ninga wã. Donc sekame tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka. Tõnd me sẽn da mams tʋʋmdã no-kẽndr la ninga wã mikame Wẽnnaam saka loor poore participa rãmbã sẽn wa n na n wa wã a yɩ a tõnd mengã sẽn da gũuda. Wala tɩ d pʋʋsd Wẽnnaam barka n kot Wẽnnaam tɩ bãng n ninga bãmb me sẽn wa n dee d mabi-pɔka sẽn yaa formatrice a nengẽ wã bɩ Wẽnnaam maana bãngrã barka. Donc tõnd kell n laasda kaane n boonde ned wo ned fãa gil kɛp sẽn be Impact Communication sullã pʋga a ned wo ned fãa gil kɛp sẽn wa n na n tɩ n ges tõnd yaa d mabi-pʋgs d mabi-rapa tɩ Impact Communication sẽn engage tʋʋm kãyã woto sẽn na n sõng jeunesse la sõngd manamba ka pipile woto ka na n yɛde a ne la wotone. D sã n leb n ye wa laas boolle n na n yɩ wala formation nambã wotone d kotame nebã leb n ye yɩ wʋsgo tɩ yɩ wala sẽn yɩ rũnã wã tɩ d fãa gil kɛp tõog n paam n nafe tɩ d Burkina wã paam yir-ire. Seglga formation wã sabab n wa ne tõnd kaane rũndã Impact Communication me maana tõnd waoore bool tõnd tɩ tõnd wa rɩk bãng n ninga tõnd tar kɩdga n tũud ne seglga wɛɛngẽ wã n dɩk n pʋ ned d mabi-pʋgsa yẽ la tõnd me sẽn wa n be ka rũndã wã. Rũndã wã tõnd n wa n maana yaa dɛgɛ la tõnd maane ne gapalle n paas mui rigra n le paas gõore yõ wã wɛ tõnd maana yõ n paas bẽere la tõnd maan n na n wilgd mabi-pʋgsa. Tõnd n wa wã tõnd pʋʋsda Wẽnnaam barka bala tõnd wa wilga tõnd seglg buud to-toor wʋsgo dɛgɛ wa n maan to-to yaoʋʋra n maan to-to gapalle mui-naagdem o légume mui-naagdem ne zẽedo n maan to-to bẽere ne yõ wã sẽn maan to-to n yẽla wilg tõndo. D sã n yɩ sã yaa ne Maison de la Femme d na n kẽnga noog sẽn saka pʋga tiki-taki. Yaa bɛ-rãng moore misrẽ wã la n na n tɛg n tɩɩmsɩ tɩ hata sẽn looge yaa septembre kiuugã sẽm a nii ad yɩ wãnkato kaoreng ning sẽn da yõon be tɩ yaa vakansã pʋgẽ kaorengã sẽn boond tɩ cour de vacances a paga koelemse rẽnde koelemsã pagba me yaa sababu tɩ karen-biisã a ne karen-biisã saam dãmba la neb ka tɛka sẽn yaa saka pʋga la zẽng sẽn pa rẽ b tigma taaba n na n tõog yɩ kaseto ne tʋʋmdã pagbo bɩ tɩ kelge la d gese. Am yʋlla Alaji Baaba Raabo haya ne miis-kãnga tõnd wa mikame tɩ d saam dãmbã n da be ka n tʋm tʋʋmda ne karen-boko karen-biisi n ta wala tõnd dog n mikame n ta wa yʋʋm pisoobe n tar n digde rẽnd tõnd sẽn wa mik rẽndã wã bãmb fãa loogame tõnd me ka na n zĩnde bala ned sã n bãng bũmbu sã n wilg fo alqur'an tɩ fo rɩk n na n wilgi yẽ n nafd n yɩɩda yaa yẽ sabab ninga la tõnd me yike n dɩke n na n nafe yʋʋm fãa kamba sẽn sɩng ka wa a taa yʋʋm piig la a yiibu wakat la wakat fãa d bɩ a pʋgẽ yʋʋm fãa tõnd yʋʋm fãa paasdame bala rãndã wã a taa kam koabga la pisopoe la a nu la rɩ wã tõnd pa yɩɩd koam koabga la pis ye la rãndã wã kamba taa koabg la pisopoe n dogle aya yaa maam nem na ibla sẽn be ka wã tõnd yaa miisra limaam kaseng n be be la tõnd yaa naib rãmb n pʋgda la yaa wa sẽn gom tɩ looga mosã nin-kẽengã kẽb la wʋsgo tɩ b zĩ zags rota pʋse rẽnd tõnd la arzũma limaamse tõnd la karen-bogda rãmba mos-mosã bala kambã sã n sãeege karen-bogd leb n beebe tɩ tõnd karem kamba wala hadiis rãmba alqur'ana tabsir dãmba hal n gũudi karenga vakansẽ basb yɛsa. Tõnd yaa Alaji Abdul Aziz Kabore tõnd représente a parrain wã Inusa Kabore. Tõnd waoongã ka yibeoogã yaa cérémonie de clôture yĩnga Alaji l'imam Baba sẽn organisa yẽ la sẽn tall tõnd wa ka yibeoogã parrainage yẽ yaa tɩlɛ ne tõndo tɩ tõnd wa parrainer activité kada bala tõnd mengã yaa lislaam tõnd meng n yaa lislaamã yaa sõma wʋsgo tɩ tõnd wa sõng lislaoongã tʋʋma a na yɩ nafa wʋsgo bala tõnd sẽn wa n yãnd ka yibe wã tõnd sũurã yɩ noog wʋsgo yel tʋʋm la ning sẽn wĩneg kambã tɩ kambã meng rɩkã n maan wã ka le tar koɛɛg n na n taoos tɩ yaa sũ-noog wʋsgo. Rabu Madina, hadisi ya tauhidi ya Qur'anul Karim ya ne sira. Man di kalamin ti tohom taaba lam tohom manin baba ubuwan kami buramba. Na yelu lamia ti wa karam kaniya ti karam nga suma la waya ti wana sake ti buna yi premier la mam yi premier budu. La karam al-Qur'ana la rikun hulugu taaba wala hadisi. Ede na n kell n paa sã n kẽed wala noog sẽn saka pʋga tɩ d sã n yɩ bɛrã moorã misrẽ wã na n kẽng tɩ tɩɩmsa Cheikh Imam Mohamad Kemtoor misrẽ sẽn yaa gar-pẽne kɩ tɩ yaa noosẽ wat sẽn wilg yãmba tɩ beme ada kaoreng ning sẽn yaa vʋʋsga kaoreng yaa vacance rãmbã pʋgẽ sẽn boond tɩ cours de vacance bãmb me yõgna lame la bãng tɩ b sẽn yõgna koelemsa bãmb yaa sibra sẽn loog sẽn yaa septembre kiuugã sẽm a yopoe la bãmb pag b tʋʋmda a koelemse yɩ wãnkato b sẽn na n kell n boole nen-buiidme tɩ b na n wa yɩ kaseto ne tʋʋmdã b sẽn yõgna a to-to la bãmb sẽn n na n wa tɛg n baase tʋʋmdã to-to bɩ tɩ kelge la d gese. Alhaji Hadar Gira ya ustaz ya karsamba lelle rãnda wã paama koabga kam koabga la piila a yoobe maa sẽn yɩɩd woto wẽnd sõng loogr poore kaorengã dɩka Wẽnnaam dĩinã na n vẽenemã n na n taasba tɩ yaa alqur'ana loogr poore yaa nabiyaam goama yẽ la hadisa nabiyaam yẽsga loogr poore yaa sɩɩra wã nabiyaam histoire a vɩɩmã yɩ wãna tɩ fo me bãnga profɛta sẽn yaa soaba la leb n bãngẽ tawhidã tawhid la wẽ wẽn-yembrã tɩ d wilg b rẽnda la b leb n wilg fɩgs wã la yɩlgrã d wilg b la kaorem bãmb fãa la leb n wilg b zʋgdã n wub b lame bɩ sẽn sõm n bãnga zĩnd zak pʋgẽ vɩɩm ne kãsema la vɩɩm ne nin-kẽema la vɩɩm ne a yaop to-to n kõb hakɛ. Yʋʋra la gesrʋ na Mohamad, ya Daaru Zamzam fondateur. Naam, alhamdulillah, pʋʋsa soaba barka ne sẽn maan zu-noog la segl sõng n kõdo tɩ Wẽnnaam maaname tɩ tõnd yaa lislaamba, tõnd me paam kibare ned karen-saamba Sek Hadar Jɩɩra tɩ b tara yõgenego na yel n tɩ d kamba kom-bõonega la d ma-rãmba tɩ b tõog n paam bõe wubri, yaa lislaoongã wubri, tɩ wubr me sã n yɩ sõma mikdame tɩ zamaana gãandra bãane. Bõmb me yel tɩ b na n kẽes b toogo tɩ tõnd zamaana be alhaal ning n ka gẽ bãane, tɩ b tɩ b na n dɩka bõe wubra pa na n yaa ne b rɩk bãngrã na n wilg kamba tɩ b tõog n bãng bõe lislaoongã bõe bãngre la bãng tõnd menga tẽngã vɩɩmã ned fãa tõog n vɩɩm ne a to tɩ sõma. Alaji Ahmad Kemtore relle mame n be kaane ya misrã président yaa sɩda tõnd paama tʋʋm kãsengã pa cour de vacance ye tõnd sẽn be misrã pʋka n dat tʋʋm ninga n tʋm misrã pʋka daa tʋʋm piila zaka n yaa pagb la karen-saamdãmbã karem ka karen-saam ninsã yãmb nebã bala karem na pagb kaane tɩ pagb sẽn taas kaane tõe n taa wa pagb kobs-sɩda zak n dɛbd kobs tã tɩ b maan b doos kaane sẽn na n ket n be ka wa me t'a koabg la zak n ket n karemne la yẽ yaa daar fãa gilli b zĩnda ka midi n wa tɩ yik lansar poore 17 heures yẽ yaa daar fãa sãn ka dimanche bala la b maan ne arzũm la b maan woto sẽn leb n tɩ loobe yaa yaa cour de vacance b le maan woto karen-biisã yaa tɩ b le be tʋʋm kãng zug yaa yʋʋm fãa gilli n dat n ta yʋʋm piila zaka bãmb n get tʋʋm kãngã misrã kaane tɩ yʋʋm fãa gilli pagda kaane tɩ sẽn wat n na n paoog kamb koabg la zaka ka paoogd wotone ye tɩ b bɩ a pʋgẽ la relle sẽn wa miirã pʋka wa wa yãa maam n yõk maam sɛɛga depuis n ta yʋʋm piila zaka b tʋʋm ne b yʋngã bũn-to yell fãa gilli tɩ yaa maam n na n wudg tɩ manege mam wudgdame tɩ manege. Wũnda wʋmda ninga wã ne tõnd ka tõnd wa maan colonie de vacances b wa n kõ tõnd mérite rãmbã tɩ tɩ maan organisation woto n na n kõ n tolg yaa fɔɔd dãmba la na yɩl n wilgi n na ka wa bʋa bãmb paam n wa bo. A ne yẽ wɛɛngẽ tõnd bãnga fãa gilli qur'ana hadisa wũnugda tõndo pʋʋsga yɛla fãa gilli. Kola rasulullahi Wẽnnaam tẽ tʋʋm yeelame sallallahu alayhi wa sallama Wẽnnaam pʋʋsg la tɩlgr bɩ a yĩnga ayatul munafiki salasu munafik tagmas yaa tãabo iza hadasa a sẽn sõse kazaba a yagdame wa iza wagada a sẽn pulme a khulafa a yidgda pulunga wa iza utumina fo sẽn maana basem yam kɔɔna a zãmb bʋflame. Ede kibe wã a da ket n kẽnda taoore radio ane télévision Alhuda zugu la na n kell n paa korenga wɛɛngẽ tɩ colonie de vacances sẽne Burkina Faso rãmb sã n yõgenda la Burkina Faso na tẽng kaane a nin-bãmba rãmba bãmb na n maana wala n ka wẽnd b taaba tɩ bõe yaa agence talbiya bãmb kell n na n yõgna colonie de vacances n deege ãdem-biisã kamba lislaambã kamba n na n zẽk sɩlga yõore tɩg n tɩɩmsi Arabie Saoudite soormã tiki-taki Maka na n yel tɩ karen-biisã tõog n kaag Wẽnnaam doogã yẽ loogr poore b kell n yɩ sababo tɩ ka mana n kell n kaag zĩig ninsba n yaa sẽn sõm tɩ b kaag sã ne Maka soolmẽ wã ad yɩ tũudum ya wẽnd tũudum la kambã sẽn kẽng be n tɩg n tũ wã la b kell n bãnge lislaoongã yɛl buud toor-toore b paama sor n lebg n wa tɩɩmsi a selg yiri sibrã sẽn loog septembre kiu rasmã yopoe ad wakat kãng tɩ tʋmd taaga Abdul Rasmane Bande n zĩnd zĩigã pʋgẽ. Aywa, wẽn pẽk be beene tɩ yaa agence talbiya sẽn organiser aywa colonie de vacances aywa 2024 aywa wẽnd sakr poore tõnd tɩ maana 2 semaines aywa d yika le 23 wã n sigmã dĩinã n maan rasmã naase ay donc yɛl nins b sẽn segd n maan dĩinã fãa d maaname sɩnga d bõe kell sɩnga d tʋʋmã aywa tɩ tʋʋm kãnga ay Maka wẽnd sakr poore ay umrã loogr poore d kẽng tɩ n kaaga Mina la Arafa aywa donc la Jabal Nur la Jabal Saur aywa Jabal Nura la ama groupe yẽ fãa fãa tɩ mikame tɩ groupe sãnda menga nan sigda Maka aywa le wita donc d ningda doa hal sõma aywa tɩ bãmb me sẽn kẽng tɩ yã bũmb ninga wã aywa donc la tõnd me sẽn wilg wilg bũmb ninga wã b kell n gãde. Tɩ sã sɩda kambã yẽ d pẽga Wẽnnaam hal sõma kambã tõnd sẽn lagm n wilg wilg kaanẽ wã, tõnd tɩ t'a zĩig fãa yaa wotone bala. No-koeemd ka be, yɩ sõma inchallah. N bẽda kaane n pʋʋs parã rãmbã fãa gilli inchallah, tɩ d ningdb la doaaga bãmb me sẽn yik n yɛls ne bũmb ninga wã, ad kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kell n maan wãna, Wẽnna kell n sõngba, Wẽnna kell n segl sõngo inchallah, tɩ yaa wotone bala. Mikame tɩ biiga yãmb sã n sɩnga ne dĩinã, Wẽnd sakr poore yɛl nins sẽn ket ba fãa gilli yɩta sõma, dũni malgdame, laasr malgdame. Tõnd tɩ maan, tõnd lebgda, tõnd maana umra ne sẽn mik tɩ tõnd yii mak limite, donc yaa profit tɩ tõnd kell n profit n maan umra. Yɩ colonie umra 2024, tõnd kẽnga Madina tɩ visite Madina harmõ wã. Après Madina harmõ wã, tõnd leb wa hôtel dãmbã bãng tõnd roog rãmbã. Après yẽ, tõnd fãa yiime tɩ pʋʋse la lebg wa. Après tɩ nebã fãa wã vʋʋse, tõnd tɩ maana ziyara Medina pʋga, Medina tẽngã pʋga. Tõnd yɩ Medina, tõnd kẽnga Maka tɩ le rik nia la tɩ maan umra. Donc tõnd kell n ta wa, tõnd bas valise rãmbã hôtel wã la kell sã Masjid Haram tɩ maan umra. Umra wã poorẽ masã, tõnd leb n waame na sogl ziyara rãmbã wã. Ziyara rãmbã me, tõnd kẽnga Jabalul Sur, Jabalul Nur, Arafa ne Mina. Voilà, après yẽ masã, d organise activité rãmbã na ege kambã kɔa wa zo rãmbã, attraction rãmbã, tɩ kambã paam tala nafa sõma, parce que a kɩtame tɩ tõnd fãa gilli paam gad dĩinã kẽnkẽ wala. Tõnd kɩɩdame n maan tõnd rappel rãmb wakat fãa gilli, une heure rappel, tẽ tõnd dĩinã yel-sãndã kɔa wa tawhɩɩda, pʋʋsga, doosa. N yi gita n sigi Adisa Bebe. Adisa Bebe masã la tõnd yaool n dɩk n wat ka yagenga m zãmb yagensa yiib n kẽnge yɩ noogo sã. Alhamdulillah rabil alamin, maanda yãmb doose tɩ Wẽnna paasa taare ne Wẽnna paasa taare. Yãmb sẽn maan to-to ninga wã, kambã baaba rãmba, d maand-b la doose tɩ Wẽnna lokba tɩ b maane. Tõnd delgẽ wã me sẽn yi wã sã, sɩda zãd la sõma, hali tɩ segd n maan fãa, tõnd maanam la le. N baaba ne n ma n kɩt tɩ tõnd kẽng Maka. Na n kẽnga Maka, n denga kẽnga Medine, yɩ Medine n sãag Maka. Bon, maa le tõe le kẽng Maka, na le kẽngame. Rẽnde nanda tɩ d wa tɩ baase, d na n wʋm kẽnga kʋdg soolmã tɩ beene na n mikame tɩ minis ninga sẽn geta korenga yelle la get vɩʋsgã yelle la get sã n ne yõgne paala yelle adb zẽka b karg n tõog tɩg n tiimsi karen-bi-bɛda zak sẽn be kʋdg soolmã tɩ n boot université de Kudgu wã. Ad zĩ-kãng me n kẽnga sababu yaa sẽn na yel n tõog n tɩge n maan b nif kaseto ne tʋʋm ning sẽn tʋmd université wã be, la b leb n gese no-kẽnd bo la b na n tõog n dɩk na yele tɩ koreng ninga karen-biisã yaa karen-bi-bɛda sẽn be kʋdg soolmã wã beene n karemd wã, b tõog tɩ korengã yõgenego a kell n yɩ bɛɛla la vẽense la yɩ sõma. D kibe wã m sãn-biisã la mabisa fãa yil kɛpɩ radio ane télévision Alhuda. Ade d na wa tɛga n baasa d kibe wã tɩ na wa kẽnga sã ne Chine capital wã tɩ be yaa Beijing, yaa Chine capital la tõnd n yel yãmb wotone wã. Ad yaa tigs beelem sẽn boond tɩ forum me n yaa sã ne chino africain wã la b tõog n yõgne la tʋʋmdã me yaa sã ne septembre kiuugu a rasẽma naase la b yõgen n na n tɩg n tãag septembre kiuug rasẽma a yoob n daare, la yaa noorã wɛ la wotone b sẽn yõgende sã ne tigs belr kãngã sẽn boond tɩ forum. Tõnd tẽnga Burkina Faso me naaga tʋʋmdã pʋgẽ wa yẽ tɩ y sulensugda y neng taoore la bãng tɩ tʋʋmdã n yõgna boondame tɩ coopération sino africain tɩ boond koɛɛ-koɛɛga tɩ fokake, la yaa bãng bɛd-bɛda yaa Afrika bãng bɛd-bɛda la b tolg n yãkdẽ tɩ b na n tõog n kẽng wala Chine wotone n tõog tɩ b tɩ paam yẽsgo ne taaba n kẽede ne Chine tẽnga taoor dãmba, la bãng tɩ b sẽn zĩnd ne taaba me b zĩndame n yẽse n na n dɩk yam. Bãmb buud toor-toore, no-kẽnda buud toor-toore n na tõoge tɩ wala Burkina Faso la tẽms sẽn wẽnd wala boto n na n tall tõk n tall la tʋmd n taare ne Chine b tõoge tɩ tʋmd n taara a yɩ sõma, tʋmd n taara a yɩ yõodo ne tẽmsã a yiibu. Tʋʋmdã me d yɩɩme tɩ sã n mik tɩ tʋʋmdã sãn yɩ wã, b fãa yil kɛpɩ tẽedame tɩ tʋʋmdã na n yɩ bɛɛla la vẽense la yɩ yõodo n kõ tẽmsã a yiiba. Sãn-biisã fãa yil kɛpɩ radio ne télévision Alhuda kelgdb la getba. Tõnd pʋʋsa yãmba y kela sõnga la ges sõngo radio ne télévision Alhuda zugu. Tõnd kibɛ wã ada zĩ-kãngã la na n kʋremsa a zuur wotone n tõog n pʋʋs yãmb barka y sẽn yõgm yĩns n na n kelg tõnda tɩ d pʋʋsɩ la barka Alhuda Sheikh Mohamad Zɩba n yals masĩnã yõor tẽ n tõog n tus la b tak tɩ yãmb paam mam sũla sugrã nem koɛɛsa n bɛ sã ne radio wã n na mok koɛɛsa yaa tʋm n taaga Salifu Zɛba, le doyen des techniciens. Mam menga yʋʋra Alagi Abdusalam Tẽdr weoog sã n ta Wẽnnaam daabo a yopoe arba wakata yopoe sã n le wa wã lomre d paamda taaba n nan tɩ arba ta Alhuda Sheikh na n paama yãmb hata ne kiba ne moore y kell n paas ne radio ne télévision Alhuda tɩ tõnd me d bee ne yãmba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الله.